Үөһээ Бүлүүтэ киин библиотека үлэһиттэрин көҕүлээһининэн «Вторая жизнь вещей» диэн көрүү быыстапка тэрилиннэ. Салгыы биһиги улуустааҕы биир идэлээхтэрбит. Харбалаах нэһилиэгэр төрүт культура учууталынан үлэлиир Валентина Даниловна уруок тас өттүгэр оҕолору араас куруһуокка дьарыктыыр. Оҕону үлэҕэ уһуйар наадаттан элбэх хайысханы баһылаан, сыл аайы саҥаттан саҥаны эбинэрин сөбүлүүр. Элбэх хайысхалаахпыт, туоһуна үлэлээхпит, пластика баар, папье-маше баар, кухонный театрдаахпын, элбэх хайысханы оҕолору уһуйабын уонна тэҥҥэ үөрэтэбин бэйэбин кытта. Кыра оҕобун оҕолунан баран интернет эйгэтигэр көрөн эргэ хаһыаттартан трубочкалары эритэлээн картиналары оҥортоон саҕалаабытым диэн Надежда Чоросова кэпсиир. Биир чааска биир манныгы оҥоробун ким да мэһэйдэспэтэҕин. Эриэн. Бу ол ити трубочка эрийэрэ туох баҕайы. Бириэмэни ылар. Хаамый бадьыыһа итииччэр уонна краскатыгар өр баайы барар. Бу хайаҕаһын барытын били краскалыахха наада. Бу тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттыыны ылбыт дьон сатабылларын, оҥоһуктарын судургутун кэлбит дьон сэҥээрдилэр уонна бэйэлэрэ холунан көрдүлэр. Хаһыаты туһаҕа таһаарыахха эбит маннык гынан биһи хаһыаты бараан кэһэбитти. Ону буллана бу үчүгэй баатык тиһэннэр маннык корзина оҥороллор эбит. Тэрээһин кыттыылаахтара туһатыттан ааспыт сээкэйдэр диэн быраҕан кэбиспэккэ, иккис тыын бэлэхтээн атын туһалаах оҥоһуктарга туттуохха сөбүн көрдөрдүлэр. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.